Ingkon malala rohangki dibaen ho. Molo hurimangi di rohangku, tumagonan ma dao ahu sian ho. Demi kau dan si buah hati, ndang ro kambing tondi hita na dua. Ndang ro kambing tondi, demi kau dan si buah hati. Baru, selamat pagi Portibi. Horas. Jadi, naeng marcerita jo bah. Alai mangopi jo da. Alai sambil-sambilan jo. Like, subscribe. Ate, mangido tolong jo ahu. Jadi adong ma sada songon i dang i, sada cerita. Jadi adong ma sada halak na roan pangalahona. Ba late, gok late di rohana i on. Jadi molo manuhor kareta donganna, naeng imana manuhor kareta. Molo manuhor mobil donganna, ba naeng ma imana naeng manuhor mobil. Jadi sada tingki mambuka usaha ma dongan ni on. Mardompak-dompakan do halak on. Jadi dibuka dongan niba i on sada lapo parmanganan. Jadi goarna Lapo Dongan Sahuta. Ba ro baen on, alani latena. Dibuka imana ma rumah makan. Jala ibaen imana goarna hampir mirip dohot dongan ni on. Ibaen imana ma muse Lapo Dongan Sekabupaten. Imana, ingkon di ginjang ni dongan ni on do imana kan. Donganna ibaen Dongan Sahuta, ibaen imana Dongan Sekabupaten. Ganti usaha ma mandok dongan na i on muse. Jadi mambuka laundry ma dongan ni on. Ibaen ma laundryna, goar ni laundryna, Laundry Bersih Cemerlang. Jadi ro ma i on, tong songon i, dibuka imana ma sada usaha. Laundry, membuka laundry bersih tanpa noda dan cela. Laundry bersih tanpa noda dan cela. Jadi diparrohahon RT ni halak on. Ai ia do muse halak on. Torus do bersaing halak on na dua, inna rohana kan. Alai dipasombu ma jo. Lo isi, tabereng-bereng ma jo, inna roha ni si RT on, dang i. Jadi terakhir mambuka usaha fotokopi ma dongan niba i on. Dibuka imana ma usaha fotokopi. Ro imana, dibuka imana muse usaha na baru songon nampuna niba i an. Alai adong do masalah. Dang i. Ba ro ma. Ba dijumpangi RT ni halak on ma ba i on, dang i. Ro RT on. Pak, kemarin saya perhatikan kawan Bapak buka rumah makan. Bapak bikin namanya sama. Kawan Bapak buka lapo ni tondong, lapo ni Dongan Sahuta, Bapak bikin Dongan Sekabupaten. Kemarin juga buka usaha kawan Bapak itu, laundry bersih cemerlang. Bapak bikin bersih tanpa noda dan cela. Tapi yang ini, Pak, keterlaluan ini. Kenapa rupanya, Pak? Apa salahnya? Dilarang rupanya buka usaha yang sama, inna ba i on. Ro RT on. Masalahnya bukan itu, Pak. Bapak keterlaluan. Keterlaluan apa, Pak? Inna ba i on. Ro RT ni on. Kawan Bapak buka usaha fotokopi. Bapak kenapa bikin buka usaha foto susu? usaha fotokopi. Kubikin usaha fotokopi, kubikin lah usaha foto susu. Ro si aha on, si RT on kan. Tutup itu sekarang. Tutup, ndak boleh buka. Las bauk ma. Bayon, gabe ndang jadi marbisnis be. Jadi i ma. Ndai roha ni pangalaho songon i. Jadi unang antong gok late di roha niba lagi. Tahe. Mambuka usaha fotokopi do kan. Naeng do hita mambuka usaha foto susu. Ai gok goar. Boasa ingkon buka usaha foto susu. Oke. Horas. Selamat mengopi kembali.